Góðkvöldið, góður áldur. Það voru komið hérna í 17. leik í deildabikar kvenna. Það fram Fylkir. Robert Gíslason mótastjóri á þessi, hann var ekki að drífa sig að koma í skýsluna. Þannig að við finnum ekki út úr þessu. Jæja, kemur það. Það eru framar þessi byrjum sók. Og Karen með sendingu þarna á Önnu Maríu. Vel varði á Guðrúnu. Þetta er lína. Byrjum við þá byrjulegið fram. Vinstra hótt Ásta Björta Gunnarsdóttir. Vinstra skýta Karen Knútsdóttir. Miðjunni Sigurbjörg Jóhannsdóttir. Hægri skýtu. Birna Berg Haraldsdóttir og í hægra hótni Guðrún Þóra Hálfdánsdóttir og hinn á línu Anna María Guðmundsdóttir og fyrir þetta færi en Guðrún Ósk Maríasdóttir vera aftur glæsilega, Fylki kemur hér hraðblöf Sunna Jónsdóttir fleiri hótn, það leikmann nummer 6, Jóhanna Kolbúl Tryggvadóttir sem að misnota þetta færi Íris Björk með fyrsta skot værið framar að koma hérna hratt upp Karen sækir á skot gott skot Karen Framar að skora fyrsta markið. Það var að hér fylgisæppur sem sagt koma í sók. Fyrir liðin hjá þeim er nr. 6 í vinstra hótninu. Jóhanna Kolbrún Tryggvadóttir. Vinstri skytu Sunna Jónsdóttir. Miðinni Sunna María Einarsdóttir. Hægri skytu Natalía. Sæja Valencia og í hægra hotni Elín Helga Jónsdóttir og henni línur Tinna Sofía Traustadóttir markinu Guðrún Ósk Marías Sunna hérna upp í skot og skorar Jafnar þetta 1-1 koma framarar klippir hérna við Vildurberg góð vörn handa á Sunnu Guðrún Þóra með erum við að fara hann í gegn Jú, hann að fyrst fyrir í vörninni og fram með Sigurbjörg klippir hérna við Karen sækir svo á hérna vördina og Karen kemur inn á miðina send á, Guðrún Þóra grípur ekki þennan bolta koma fylgisteflunar hratt upp Sunna Jónsdóttir Þenni sendi góða Natalíu Vistæst. Ásta Björni hefur komið þarna við boltan en það fylgir á innkastið. Góða fylgisjöfnir. Sunna Jónsdóttir með skotarna en Íris verð þetta auðveldlega. Les þetta vel, komin hann í hotnið. Les þetta annars skot. Svarið. Og í Guðrún á afturverun Guðrún og Marja þetta byrja hérna vel búin að verja hérna þrjú dauðafæri hérna frá Önnu Maríu á línunni og svo varðum frákastum að Guðrún Þóra náði virkilega vel gert hjá Guðrún í verkinu og með fjögur skot varinn stefna Sunna María setur þarna upp í kerfi Sunna svo sækir á hann vel lesa þarna á Karen kemst inn í sendinguna og með langa sendingu fram á Ástubjörnu og hún kom einn í gegn og hún skýtur í gólfið og yfir og þá keyra fylgisteppurnar á þær þannig að skilja Ástubjörnu eftir en hún að skilja sér í vörðina þarna en Tinna kemur stöðu að fara línni skorar jafnar þetta í 2-2 Nei, kemur fylgir yfir tvöið þurfið, mjög voru til það var. Og enn ver, Guðrún í merkinu. Og kemur Sunna María hérna, og hún skorar. Fylgistafölinn að fara vel á stað hérna, konar í 3-1. Samanskapið fram að þetta búin að nýta taugafæri sín afskaplega illa.
Kemur áttum að það góð fynd þarna áttumbyrnu. Hún kall til hún að tekja mörg skref hann í fyndinni. Og fyrir þessum framtæpum þarna Sigurbjörg. Vildenberg sækja þetta og góð vinna þarna á Önnumæriu en enn ver Guðrún Óskráinni. En að sjötta skot. Ég held að séu fimm af þeim frá af línunni frá Önnumæriu og inn á vinstra hóttinu fer Jóhanna Kolbrún Tryggvadóttir og skorar og Fylkisstelpurnar konar í 4-1 virkilega góð byrjun hérna á Fylkisstelpurnum og þá var Birna Berg sækja þetta á Þeir eru opnað fyrir Sigurbjörg og testa ekki, þá kemur Karen. Sigurbjörg og reynast mínu sendi við misheppnast. Þá koma fylgistöfnum og Sunna Jónsdóttir keyrir þetta á. Æ, missir boltan hann að óheppinn. Þá reynir fram að keyra á Sigurbjörg með góða sendingu ástöfnum, hún inn. Og það skorar. Minka munið niður tvö mörg. 4-2 fyrir fylgi, 7 mínútur búnar. Sunna Jón sækir hérna á óheppin. Þetta hestu munum að komast í gegn. Stilla fylgis Selbrugir kerfi, átta hægri, segir Finnbogi. Svo hvað það Sunna María leysir inn. Kemur hann undir en þetta ekki alveg eins og á að vera. Sunna Jónsdóttir kemur reynir hann í gegn. Góð vörn hjá Guðrúnu. Höndin komin upp hjá dómarunum. Sunna Jóns. Góð fynda af það Sunnu. Plataði Birnu Berg alveg úr skónum. Skora sett annað mark. Það 5-2. Innilega velkomin Róbert Geir Gíslason. Takka. Og það Birnu Berg með skoð sem að finna að vera í vörninni. Hvernig líst þér á hún þar ofur? Bara vel. Gaman að sjá fylkisliðið. Jæja. Koma þessu upp. Virkilega gaman. Og koma fram að Karen kemur upp í skot. Og henn verjar í vörninni. Og það er Sunna Jónsdóttir. En hvað býtur nú við? Guðrún Þóra verð, en það fór í... Fótinn á fylkisliðinni. Já, þetta er hár rétt hjá dómurunum. Enda ekki við öðru að búast. Nei. Og Karen aftur sækir hann á... Það er fasta fyrir vörnir í fylgistöfnunar. Fyrir vörn til Sunnu. Kemur Kara með skot, en það yfir. Þá koma að keyra hratt í bakið að þeim. Guðrún Þórar hindra það að sé hægt að senda Sunnu Jóns og kemur. Mæta liðu þar. Sigurbjörg Konstant inn í sendinguna. Koma að fylgistarfinn þar. Sunna Jónsdóttir. Reina að koma til gegn hann. Fín vörn. Á, Natalía nær boltanum og kemst hann í gegn og hún skorar. En það er fyrsta mark. 60 fyrir fylki. Það verður ekki breyst. 20 mínútur eftir að fyrir áleik. Þetta er allt saman hárréttar upplýsingar. Og framhaldan hans búin að breyta að Karen kona miðuna á sig, hver komin í hægri skýttuna. Og kemur Karen sækir þarna á Birnaberg. Á, þarna átti Birnaberg bara að fara í mjög loftið. Hún reynir þarna hvernig sendingur niður í hægri og þarna hún mistekst. Og Hjúskustöðunar reyna að keyra á þær. Á, góð sending þarna á Elínu sem leist inn þarna. Þarna hafði hún lent, Jón Karls er hún lent. Þarna hefði hugsalega máttu. Á, þarna kemur það, hann er yfirvegar Jón Karl. Það var allt í réttinu hjá honum. Þetta var gott, góð innlýsing hann á Jelinu. Og Sunna María fer á punktinn.
það mark. Skorar örugglega. Áttur fyrir Einar Jónsson leikli. Ekki veitir af, staðan 2-7. Þá skulum við aðtá hvað við heyrum í Einari. Nei, já, það engin mæk þarna niður. Fylkisstelpunar búin að hafa vel á stað hérna fyrstu tíu mínútur. Virkilega góðu varnarleikur hjá þeim framstelpunar að komast. Já, hvorki lönd næstruð. Nei, ná bara ekkert að komast í gegn hérna. Og það færi sem það eru að fengið, það eru Guðrún varðið. Hún er búin að verja hérna, eins og ég sagði, hún er búin að verja sex skot og það eru held ég fimm frá Önnu Maríu og bara dauða að fara á línunni. Munurinn minna Pæja úti. Já, það munar það. Pæja einn sterkasti línumaður deildarinnar. Það stýttist í þetta hefðist aftur. Framlegu búin að gera breytingu, Birna Bergi komin á bekkinn, Ástabirna komin inn á hægra meginn. Á, Marta í vinstra hótni þá. Gaman að sjá hvað kemur út af því. Það má ekki glemma því að það vantar náttúrulega slíka stellu í framliði. Það munar mikið það fyrir að það sóknarlega og svo Hildur Þorgils ekki heldur búin að ná sér á fullu af vatnsameiðslum. Og það kemur Karin sækir á, vel gert og það María Karlsdóttir konin línuna og hún klikkar ekki. Frábúlega gert, fín sendur ekki á Karin. Kemur þessi 7-3. Fín vörn. María skiptir að það vönnu Maríu í vörn. Silla fylgist þetta búinu við. Þannig að frekar hægt hjá þeim. Sunna Helgi bara þetta sækir á klippi við Sunnu Maríu sem að kemur inn í hotni og Jóhannu. En þetta nú vel varði á Írisi. Það frekar auðvöld skott. Og koma fram að hrættu upp Ástabirna. Þannig að senda á Karen og hún fynta sig í gegn. Og vel varði hjá Guðrún í verkinu. Ástabirna náði frákastinu. Kemur boltanum hérna niður í hægra hotna á Guðrún Þóru. Og hún skorar. Minga munni þrjú mörg. Já, þetta alltaf komið á framarunum. Leysi Sunna María inn, kemur svo tilbaka þetta undir. Það spila vörnina vel framarunir, halda stöðu vel og kemur Elín og sækir hérna á. Já, þetta vel gert hjá henni. Fín hjálpa vörnin hjá Sigurbjörgu. Leysi Sunna María og Elín kemur hann upp á þetta og hann að varð Íris rétt náð að verja þetta og langsending hann á Mörtu sem fer í gegn og hún vippar í slanna og hún leipur á þetta boltanum þannig að hann skoltar náðan ekki það að vera lína og kemur Natalía hún upp já, en vel var í Írisi og Natalía á frákastinu já, Anna María nærði og kemur Sigurbjörg á þær Guðrún Þóra fer hann í árás já Sigurbjörg klippur þarna við Ástabirnur sem kemur Karin á miðun og reyna að sendingu á Maríu en góð vörn þannig á Sunnu Maríu. Sigurbjörg Karin klippur þarna við Sigurbjörgur sem að reyna að senda niður hotn en þarna sem að, já Það er dollið að reyna að bjarga sér út úr þessu einhvern veginn. Flautað aðeins og fljótt hana. Já, það var bara að spjálta það fylgjöldsjöfnum.
halda fram að rára. Koma sennilega í sama kerfi eða hvað. Nei, Sigurbjörg bara í skot og velværi á Sunnu Jóns og Sigurbjörg nær boltanum. Og allir dæmi línu hana, hann ekki alveg. Jajá. Það koma fram að ráttur, nú styrtist ég höndi koma upp, Ástabjörna fyndir þarna vel gert, Sigurbjörg upp, skot í stöngina, Martana í frákastinu. Karin kemur á 50 minniðuna, rennir sendingu og Guðrún Þóru. Það hætti við að fara inn, Ástabjörna fyrir að gera á og það raunningur. Þá keyra fíkisæðbjörnar á þetta. Sunna Jónsdóttir kemur alveg á fullri færinu miðið og skýtur í stöngina. Og bolli dæmið þarna fríkast. Já, fylgjast með það með kannski vera aðeins ákvæmur að keyra á það. Það eru svolítið seinar aftur akkur núna framstelpunnar. Og að skipta í vörn og sók líka. Og kemur Sunna Maria sækir hérna inn og enn sendið hvað Sunna Jónsdóttir sem hefnast en Íris varði í markinu. Hennar fínta skot. Sunna Jónsdóttir komin hérna við hérna, Sunna Maria, já, og línu setja kallt á tinnu, þeir fær, vítakast, það er Guðrún Þóra sofandi í vörninni. Vel gert. Já, fer Sunna Maria á punktinn. Og hún skorar. Sitt þriðja mark. Kemur svo aftur upp í fjögur mörg. 16 mínútur liðnar að leiknum. Það sækir þetta miðuna, Sigurbjörg klippir við ástöðu, vel gert þarna, vel spilað, Guðrún Þóra inn. Og þetta glæsilegt mark. Guðrún Þóra skora sitt annað mark. Vel spilað á framarunum. Maria reynir þetta að klippa við, já. Dæmi Dolly fríkast. Já. Þetta allt í örug og höndum. Fátt ekki fimm bóði grittar leikli. Já. Það var aðeins og styrðar í sóknarleikunum á fylgistepparum núna. Seinustu mínútunar. Það þurfur að vera grimmar að sækja þetta inn í eyðurnar. Spurning, hvað finn bóði er að leggja upp núna og hvert. Og það svona. Þjálfarnir tölluðu svo látt að við náðum ekki að heyra hvað þeir sögðu. Nei, undarlegt. Já. Við gerum heiðlega tilraun með því að þegja, en það gerist ekki neitt. Ja, það hlýtur að vera eitthvað gálegt. Já, það ekki spyrja því. Og yfirleitt í þessum leiklífum þjálfarunum, það svo rálegt. Það byrja þetta skemmtilega með 6 fyrir utan, hingin á línu. Já, það komið, það gerfið, þá kemur hún tinn að leysi þetta inn og Sunna Maria kemur svo í kjölfarið. Þá kemur Sunna Jónsdóttir og hún reynir að fara hann í gegn, en já, góð vörð í ástöfbyrnu. Já, það að vera að spila þetta svolítið í dildinni. Þá kemur aftur hérna, við getum við þessu, Tinna Sofía leysir inn og Sunna Maria leysir svo í kjölfarið, gagstaðið. Og þá að reyna að opna flugbrötur í Sunna Maria, þessu Sunna Jónsdóttir, það gengur ekki, en hún nær samt boltanum ástæðbyrna, hangir að dýjinni. Hún hlýtur að vera ekki nút að fyrir ekki. Já, Sunna var búin að taka þarna, þú maður skref þess að færa hún ekki vítakast, sennilega.
Þetta hann hafa verið kominn hérna á eitthvað fimmta skref væntanlega. En Ástabinn er ekkert til að rekin út af. Já já, hún var kominn hérna aftan í. Já. Skiptaður stöðu sunnurnar hérna á Sunna Jónsdóttur kominn á miðuna. Stimpla þarna niður á Natalie og vel gætt en vel varði á Írisi. Læsileg markvölda. Með sitt sjötta skot. Framliður og orðnast niður. Já, já. Það gefur sér tíma að innfæri. Gefur sér upp og Karen sækir þarna á Natalie. Sunna Maria gengur út á mótinni, vel gætt. Það virkilega ákveðnar þetta vinnfinnstæflunum varnilega. Gunnur Sigurberg sækir á Tinnu, Tinna er nánast í boltanum í Guðrún Þóra Bjargarissu, Guðrún Þóra komin í hæri skiptuna núna og Kari sækir á. Já. En þá mínúti manninn. Gunnur Sigurberg upp með skot. Æst óheppinu skýtur stöngina og Jóhanna Kolbrún nær hérna frákastinu. Og Natalía að róa þetta núna niður. 35 sekúndur í manninn. Nei, það var svona með hæpa sendingur hún að sendi bara boltan í hendurnar á Mörtu og velgerð og það kemur María Karlsdóttir en Guðrún Ósk Maríasdóttir ver enn eitt stöðaværið. Það voru menn farnir að æsa sig í pöllunum sem er að nósku með öllu. Og tvekki mínútur á Sunnu Maríu. Já, já, það er hárri. Á Sunnu Jóns. Ná, það reynda kannski var ekki rétt. Já, já, það var smá mislingur. Veitum við, Guðrún Ósk varði, já. Hún þá komið með átta skot. Varinn. Já, það var kannski, það var vitlu sunnan hjá þeim. Það var ekki nút af það. Þá ég eftir liðum, eftir 7 sekundundar. Sigurberg, Birna Berg kominn aftur hérna inn á og Sigurberg, góð fynda Sigurberg og fjallur gegn en við erum Guðrún Ósk úr stöðafærum Framlið heldur boltunum Já, það eru konar með fullskipa lið og Sigurberg með góða sendikotni hotni á Guðrún Þóra inn og þetta vel gert hjá Guðrún Þóra Minkar þetta niður í tvö mörg Góður slúttar á verð Guðrún Þóra klikka bara nánast ekki úr skoti þarna í hóndunum. Fylkis heldur henda boltanum beint út af. Það verður framarðan nýta sig þennan slæma kafla á Fylki. Karen sækir á. Sunna María þarna kastar fólki þarna til og frá hann. Það engar athugasemdir gerðar við það. Sigurberg sækir það enn aftur góð sendikatni í hotnið og það sem fyrr Guðrún Þóra skorar Miklu öryggi Það eru 7 í 1 mark, 7 á 8 eru 9 og 43 ára eftir og hálf mínúta eiga fylgisalpur fá sinn manninn á Búin nýtana kafla innfari, nefn fleiri mjög vel Já, og enn kastaðar boltanum út af Guðrún Ósk heldur þeim inn í leiknum og Elín gerir vel nær þarna frákastinu. Guðrún Ósk múin að verja 10 skot. Slagt skot frá Karin. Já. Þá eru bæði liðunum fullskipuð. Já, Sunna Jónsdóttir gefur það inn á. Reynir líðins auðvitað Tinnu Sofía, hann gerir vel nær boltanum hann það. Góð vörð hjá Örnu Maríu líka. Sautján hægri kallar Finnbogi.
Þá kemur Tinna út fyrir, þá leysa þær inn, Tinna og Sunna María. Sunna Jónsdóttir, góð vörn þarna hjá Karen. Natalía sækir á, misjöfnum sending á Sunna, nú fer hendina að koma upp hjá dómurunum. Já, hún gott lyftir henni upp hérna, Natalía þarf að skjóta, hvað, já, kemur sér í gegn, velger. Skona sitt annað mark. Nýjunda mark fylgir stelpa. Ásvar smá hefnistimpill yfir þessu. Skona þóra með tæpa sendingu þarna. Kemur Sigurbjörgs með skot þarna en Guðrún Óskver. Marta stífur þetta langt út á móti Natalía sem leysir sig nú inn á móti boltanum en þarna var hún dauða fríinn á línu og þá lýsir Sunna María inn líka það nú ekki vænlegt til árangurs að leysa tvær inn á línu Hálfleikur ráleysilegt núna hjá Fylki Já Lítið nú að vera og þá leysti Jóhanna Kolbrún inn og kemur Sunna María reynir í sendingu þarna en Tinna fjall við en ekki dæmt og þá kemur Anna María Guðmundsdóttir í hraðarbub og hún gefur góð sendingu Karen og hún skorar Vel gert Minka munni eitt mark 9-8. Já. Er svona hálfslegt hérna hjá þeim í sóknarleiknum og fylgistöflum. Þá var það Natalía leist inn og var dauða fríri línun en Sunna Jónsdóttir áttaði sig á því. Þær eru mikið í þessu fylgistöflum að leysa það inn í niður í 4-2. Nú kemur Guðrún Ósk Jónsdóttir inn á í hægra horni hjá fylgi. Já. Og Elín kemur hérna fyrir utan þá. Og kemur Sunna María. En þetta frekar auðvelt fyrir fram að standa hætt í vörninu núna. Lítið að vera. Og kemur Sunna, hún sækir hann á. Þetta velgert hjá henni. Sigurbjörg fer hann aftan í hana, óheppin. Já, þetta rétt held ég. Var aðeins og sein í hana hana. En saman komum við vel gert hjá Sunnu, þetta það sem hún þarf að gera, hún þarf að sækja þarna í þessu göt. Það kemur ástafirinn inn á í vörn. Rúmar 6 mínútur eftir að leiknum. Það fyrir á leik sig og það halda áfram að reyna að senda þarna og þáttur eru að marta sig og hóta þarna. Þá skiptast þau að Sunna María fer í gegn, þetta Lausskot, þetta alltaf auðvelt fyrir Írisi. Já, þetta illa gert. Einu fleiri og ekki þessi miklu meiri tíma. Lá ekkert á. Koma fram að þessu og þessum færi ástafjörnarkorn í því vinstri skýttuna. Þannig að Karen kemur og fintar vel gert hjá Guðrún og leysir inn en Lína leysti það inn á blindurliðina og vel gert hjá henni og kemur Sunna María og hún sækir á þetta og Guðrún þóra kemst inn í setuguna að það hefur Sunna María mátt bara skjóta á mætti þannig að koma ekki nýja það þá kemur Sunna María og hún fer hann í gegn Þannig að markkonur raunningu víti ríkast. Þá kemur Jóhanna Kolbrún inn og hún skorar. Skorar sitt annað mark. Kemur þessu aftur í tvö mörk. 10-8. Tæpar 5 mínútur eftir á hálfleiknum. Og 27 sekundur í að framarar hafi sinn mann inn á. Það er aftur að skipta sko, kemur þá, á, að. Það kemur guðspjald á hotnamanni á Fylki sem var hvergi nálöndin. Þetta er kannski verið eitthvað sem við sáum ekki. Það allan voru allan þrír aðri fylkismenn í brotinu heldur þessi, en það ja. Hún kannski ítt hann á baki á henni í innleysingunni. Það voru farmar að koma með fylkibilið. Og Birna Berg kemur henni með henni upp, já,
Amrar inn í netið. Hann má ekki hleypa þessari stelpu upp í lofti órétti. Já, nú voru framar að skipta. Þá þarf að fylgja stelpu að nýta sér þetta. Það eru seinar að skipta. Einar tók hann á þetta upp. Sunna Maria skorar sitt fjórðamark. Það halda þessu áfram í tveim mörkum. Það koma fram að þeir skiptir stöðu þarna. Karin og Ásta kemur hennar miðuna. Ymblar á Birnu. Kennst ekki loktið á. Karin með undrátt skot en vel varði á Sunna Maríu. Marta gerir vel náboltanum nær. Já, já, þetta vel gert hjá henni. Þarna var Jóhanna Kolbrún ekki nægilega vel vakandi í vörninni. Guðrún Þóra var ein eftir í hægra horninu og hún skoraði með sitt fimmta mark. Ó, vel gert hjá Natalie. Já. Þetta hérna ástu Birnu. Tólf tíu, tvær og hálf eftir. Ástamirna, hann með lélega sendingu. Tinna Sofía ákvæm að planta sig fyrir framan. Birnuberg. Og koma fylgiselbundar. Áðum þarf að vera rólegar aðeins. Það gefur sér tíma sóknarlega. Hún leysir inn úr hægra horninu og Sunnamæri er inn að senda á hana, það tekst ekki. Það konar í 4-2, Tinna Sofía og Guðrún Ósk. Það konar hendinn á línuna. Það gefur Sunna Jónsdóttir og hún fermst í gegn. Það fá hann að ódýrt ríkast. Það framstefnum að ná að skipta hann. Anna Maria Guðmundsdóttir komin hann í miðju vörnina. Ríkstefnum spila áfram 4-2. Elín Helga kemur inn á miðjuna. Þetta nú heldur nú ráðlauslegt og þetta endur fótur. Það ekki alveg að virka hjá þeim og Marta komin ein hérna fram. Og hún skorar. Jafnar, nei, vinkar þetta eitt mark. 12 ellefu. Skorast þetta fyrsta mark og kemur Elín og hún að senda ykkur Tinnu, þetta vel gert, vel skot hjá Tinnu. Þetta gerist rætt hérna núna, tölfræði maðurinn hefur valla undan. Það 40 sekundur eftir að fyrir áleik. Þannig að ná að minka allan í reyta fyrir hálleik. Fram byrjum svo í sókn í seinna áleiknum. Ákveðnur alltaf byrna, hún með skot, gott mark. Minka munni í eitt mark. 30 sekundur til leiksloka. Já. Sunna Maria, æ, hún Anna Maria er aðeins og fljótir. Einu sem svo oftar í leiknum voru er aðeins og fljótir þetta heima. Það auka kastið. Sunna Maria ætla sér að taka þetta. Stilla þetta upp í varnaveg. Já, hún skýtur yfir. 12-13 fyrir Fylki í hálfleik. Það setjum við ekki bara í auglýsingar sem aðkvast. Boltinn í beinni á Sport TV. Boltinn í beinni á sporttv.is með Mílu. Míla, lífæð samskipta. Ískápar. Heldur betur. Max. The greatest gift is in your smile.
What do you say? Tomorrow, you and I hit the arcade. Kevin Flynn was reported missing today. He was last seen at his home with his son, Sam. Sam, I was paged last night from your dad's office at the arcade. That number's been disconnected for 20 years. Where am I? Your father was the creator of this world. He never thought he'd see you again. Sam. I tried to get back. So what happened? My creation, it turned against me. Here, Mo Flynn. Come on. Dad, we have to get you out of here. Here they come. Pull up, he can't make that! He made it. Tron, frumsýnd annan í jólum í Sambíóunum. Tryggðu þér miða á sambio.is. Sjónvörp, já, alveg hellingur. Max. Hey, let's watch the game in my place. Hello? Hi, where are you? We were supposed to meet up. Coca-Cola Zero presents The Impossible Made Possible. Kabow. Nice dress you got there. Change your plans, baby. Real taste, zero sugar. It's possible. Alltaf þrái ég þig heitt þó líði ár í heiminum getur ein eitt þerrað mín tár Þó líði ár og öll er ást mín ætíð ætlu þér. Þó heimir þú í heimsins glaum öllu mig. Ég elska þig. Í svefni sem Hafðu augun á boltanum með enn einum. Míla leggur metnað sinn í að vera ósýnileg. Strengir okkar tengjast þó öllum íslenskum heimilum beint eða óbeint með þjónustu við þá sem þjónusta þig. Sími, internet, sjónvarp, slökkvilið og slysavarnafélög eru meðal þeirra sem Míla kappkostar að bjóða fullkomnustu aðstöðu til fjarskipta á hverjum tíma. Míla, lífæð samskipta.
Jæja, velkomin aftur, bara aftur Það fyrir að hefja setna setna áleikurinn í síðari undanúrslitaleik í Flugfélags Íslands deildabikarnum og það eru fram stúlkur sem að byrja í sók Það eru með samanbyrjunlið og rendu með á hann Kemur Karin hérna upp Þeirnaberg komin á miðinu og Sigurbjörg Kagra megin Kara kemur fintu þarna Gengur ekki Á, kemur Kara með gott utrinskot en Guðrún ver Komið tólskot varinn Kemur Sunna Maria upp Hann átti nú bara skjóta á markið Natalie hann að bjarga þessu Náttúrulega sækir á Marta Föstur í vörninni og Elín að næstu því búin að komast þetta í gegn en Anna Merja náðu að bjarga þessu aðeins ákveðnir þarna Elín þá hann verið koni í gegn og kemur Natalie að opnast þarna allt upp á gátt í vörninni miskilningur þarna hjá Mörtu og Önnumæri og Natalie nýtti sér það skoraði sitt fjórða mark kemur svo aftur í tvö mörg 12-14 Og Karen fyrir gegn og nær í vítakast. Það að síður Björgum fyrir á vítapunktinn. Guðrún Ósti Varnar. Guðbjörg skorar. Og vel gert hjá Sunnu Maríu. Skelfilegu varnarleikur hérna hjá fram. Fram að taka hraða miðju upp. Sigurbjörg sækir á. Birnaberg og Sigurbjörg. Karen. Ná, góð vörð hérna. Sunnu Maríu komið fimm mörg. Natalie með góða vörð þarna. Það komast ekki langt framstúkur. Kemur Karen. Þarna lenda skellaði saman þarna Karen og Natalie. Þannig að það er hvernig að höga á barkakýlið. Á þurfa þess að þurka hérna eitthvað, dómararnir, konir hérna með hanglæði og moppur og annars líkt. Þetta virkilega vel gert hjá Dóla. Jæja, þá getum við haldið áfram. Birnaberg reyna komið upp lofti en Sunna Góðvörnum Sunna vel værið hjá Guðrún Ósk í markinu. Þá koma fylgistelpurnar. Já, það eru fljótar að nýta sér þetta fram að stúlkurnar og sein er að skipta í vörn og sók. Natalie hérna með góða sendingu og Tinnu Sofíu sem að náði í víti. Kemur Sunna Maria á punktinn aftur. Hún skorar virkilega örugg á vítapunktinum. Hennar sjötta mark og það var á þrjú vítum. Þá koma framarar. Karen sem er undan á miðuna, reyna sendingu á Önnu Maríu. Og þeir reka hann af Sunna Maríu út af fyrir peysutók eitthvað. Það var
nýttu sig vel liðsmunin hér í fyrirháleik og spurning gott að ná að gera það aftur. Birna Berg í gegn og hún skorar. Ingar þetta í tvömaður, 14-16. Hann tekur kemur Karinsson og tekur Sunnu Jónsdóttur úr umferð. Inn á miðuna kemur leikmannum átta Kristrún Steinþórsdóttir. Kemur Natalía, hún sækir þarna á vel gert og Elín upp í skot en Marta verð þetta. Og er þetta, nei, nú fer hendur að koma upp, það var að senda Sunnu hérna fyrir með aftan miðju. Kristrún sækir á, tæpa skrifunum Natalía með skot og hún skorar stöngin inn. Var það sitt fimmta mark. Sjöðurberg með sendið á línuna að misjöfnum, Anna Maria grípur ekki boltan. Án og skynsamar, það eru 40 sekundur í manninn hjá fylkistelpunum. Sækir svo 1-2 fríkostur en að vinna manninn inn. Það var Elín komin hérna fyrir utan, Kristján komin í hotnið. Hún sækir að Natalie, það er eitthvað að hefnaðist eitthvað. Natalie það bara sækja að fá fríkast, já. Og losnar er Sunnu þarna, hún með skot, skorar. Karen glemdi sér þarna. Glemdi sér aðeins í eitt augnablik og Sunna nýtti sér það. Komið þessu upp í fjögur mörk. Það eru 8 sekundur í manninn. Og Sigurbjörg stimplar þarna á Birnu sem skorar. Fimmtan átján. Sunna Maria kemur hérna úr refsingunni. Kemur tinna hana út, Natalie sækir á. Það er alltaf mikið svona mistökum fylgist þar bara Natalie að kasta boltar bara eitthvað út í lofti það verið að vera að láta bara brjóta á sér og fá fríkastið. En Guðrún Ósk verð þetta, skot frá Sigurbjörgu og Elín nær frákastur upp. Og kemur Sunna sækir á og Jóhanna. Kolbrún Tryggvadóttir fyrir nú hóndinu og skora þessi þriðja mark. Kemur þessu aftur í fjögur mark, 15-19. Og tæpar 7 mínútur búnir að síðara hálfleik. Karen Knútsdóttir hérna miðuna. Það skipta aftur stöðu hérna. Karen er að sækja milli þeirra. Við erum Birna Bergina miðuna og Karen kemur svona til með undirskot og skýtur í stöngina. Sunna Jónsdóttir nær frákastinu. Þá koma þær, keyra hratt á þær, fram að skipta í vörn og sókn. Hún sendi gott tinnus á fjöðu, þetta er vel gert. Góð sending hérna á Natalie. Koma þessi í fimm mörk, fram að taka hraðið miður Sigurbjörg. Og Sunni Jónsdóttir brýta henni. Fylkistelpurnar keyra vel á þær, nýta sér það að fram að skipta í vörn og sókn. Framarar, Karin kemur inn á miðuna og á hérna miskilningur í vörninni og Birna Berg kom í gegn en Guðrún Ósk er þetta hennar 15. skot í leiknum. Ekki amalegt það að vera með 50% markvörslu. Og Birna Berg upp í loftið og hérna skorar hún. Skorar sem fjórða mark. Og fylkisemblunar. Og fylkisemblunar þurfum ekki að flýta sig neitt. Núna að gefa sér bara góðan tími í sóknarleikinn. Þær eru fjórum mörkum yfir. Og framarar eru fljótur að refsa fyrir öll. Tækni mistök. Eins og hérna Natalía missir enn eitt boltan. Og svo framarar konir hraður með menn. Það er mistök sendingin hana.
Þetta er akkurat hlutin sem að fylgistelpunna þurfa að passa sig á. Það með ekki gera neinn mistök. Framar og fljótar að refsa. Áfer Jóhanna Kolbrún inn á hotninu og hún skorar. Hún skorar sem fjórða mark. Heldur þessu áfram í fimm mörkum. Á skipta framvarar markmann og í marki kemur Hildur Gunnarsdóttir. Íris ekki búin að finna sig nægilega verið í seinna leik, varði sjö skoti fyrri en ekki búin að klukka bolta í síðari. En þá kom framvarar annar bæri að kemur inn út. Birnaberg, Ásta Birna sækir að miðuna, kemur á Sunnu Jón sem sendur vel í vörðina. Birnarinn að finna önnumarinnuna, góð vörði á Sunnu, já já, eftir góð vörði á fylgistelpum. Sækja og Elín stendur þetta bara vel. Elín að spila varnarleiki virkilega vel, hún stendur bara og býður þetta Karen. Ná kemur Karmur, á gott skot þarna. Þetta virkilega vel gefur Karen. Ná koma fylgjastöpunnar, reyna að keyra ráða miðju en það gengur ekki. Þetta held ég að það ekkert að vera að gera það. Þeirra vopni leiknum að keyra hraðan niður. Það kemur Sunnumæri að sendir þetta í fótinn á Tinnu Sofju en þetta er með þetta brot Marta með einhverja bakrýtingu. Boltinn gjössalega á floti. Kemur Karen hérna út á móti Sunnu. Þá kemur Elín þarna mynda skata bak og Elín verður bara ákveðin. Já, hann er skref, óheppin. Og Kara með langa sendingu á Mörtu sem að, já, hún greip hann, en Guðrún varði þetta. Þetta er rétti á dómarunum, það var ekkert á þetta held ég. Og kemur Elín, já, nei. Við söflum sendingarna á. En ég held að fylgistöfnum það er að passa sig á því, það er með ekki fara að keira upp hraðan, það er styrku framliðsins. Og þarna er Kara með sendingu á Önnumæri sem að hann er ekki að grípa boltan. Já, þetta er hárrétt hjá Sunnu Maríu, hún bara drepur hraðan niður. Þær eru fjórum mörkum yfir hérna og það tími vinnur með þeim. Og Finnbogi tekur leikli. Og það hann sennilega bregðast af því að fram breytti að þeim vörðin sá um hann og hann Karen kemur langt út á móti Sunnu Jóns og hann ætlar að stilla eitthvað upp í eitthvað kerfi. Væntanlega. Þetta er vel gert hjá Finnbogi, þetta sjálfsagt svo sem að þjálfarar taki leikhlé þegar eru fjórum að koma yfir. En þarna eru menn að bregðast við aðstæðum. Fyrir þetta hefjast aftur. Nú sjáum við hvað Finnbogi hefur lagt upp með. Það eru 90 mínútur eftir að leiknum. Það er svo nógu eftir að þessu fyrir framara. Nú sjáum við að Karen kemur þetta út á móti Sunnu. Kemur Sunna María, já, vel gert þetta. Já, skoðið í slána. Það slána framar að vera inn í teig en Dolly var ekki sammála meir og dæmdi bara línu. Og kemur Kari með kasta boltana bara í innkast. Þetta var vel gert hjá fylgistelpum. Gott kerfi þarna sem vann út úr þessu. Og kemur Sunna María og hún er með skot og það er framhjá. Já, það er betra að vera inn í teik þegar það tekur út af því.
Að bóla fram að svo. Ásta Birna komin hérna vinstra veginn, Karen á miðuna. Skiptir hérna, Karen sækir á, Ásta Birna, hann skref. Það leysir hérna, Birna Bergum upp í loftið, vinnur sig út í blokk, en á. Á, annar verður náðu þessu. Þegar hvíta kast. Á skipta. Skipta fylgis, stúlkurum Markmann. Og marki kemur Áslaug Ír Bragadóttir. Freistu þau að verja þetta fík alltaf á Karen. Og það skot yfir hjá Karen. Það einfaldlega ekkert að ganga upp hjá framstæpum. En það svo sem nóg eftir, það 17 mínútur eftir að leiknum. Koma fylgja þetta bara Sunna María á skref. Dripla aðeins og seint þarna. Á koma framstelpunnar. Ásta Birna sækir á, reyna að finna sig gegn og Marta í gegn. Og hún skorar. Þetta er þrjúmörk. Sunna María, hún með skot og Hildur verð þetta og kemur Karen sækir á annaf, á vel gert að Karen og vel varði hjá Guðrúnu Marta nær þessu en þetta er lína á hana Guðrún Ósk komið með 17 skotvarinn og kemur Natalía Marta á eftirinni og hún fer þarna á hárrétt Algjörlega óþarfi af mörtu að fara þarna aftan í hana. Það bara Natalía að fara upp í skot og þannig að Marta bara að láta hana vera. Einhverjur pyrringur að gera vart við því á framstælfum. Áspendingu sá, hvernig fylgir bilur á þessum tveim minnundum. Losnar Sunna Jónsdóttir hana, Guðrún Þórðarsson hótar á hana, þá kemur Sunna Jónsdóttir á hennu verju, en já, Karen stelur þessu bolta, velgerði Karen, og Sunna eftir henni, hún gerir hárrétt að láta hana vera, Karen skorar, sitt fjórðamark, minkar þetta núna í tvö mark, búin skora þrjú mark í röðu framarðir, þá leysi Sunna María inn, Sunna Jónsdóttir kemur Natalie sækir á, hún skorar. Skorar sitt sjötta mark. Og þá gerir, skiptir Einar aftur markmann. Íris komin í markið, hún að fá aðeins að anda á áttasjóðstöðinni. Þarna var einhver smá árakstur. Sunna María kemur að þóta mótinni, velgætt hjá henni, Guðrún Þóra hafna tók hann á mörg skref. Það eru 37 sekundir í að framvara verðum hlutskipalið og kemur Sunna Jónsdóttir á fullur fermi, boltan niður í hotnið og Jóhanna skorar. Sitt fimmta mark. Kemur þessu upp í fjögumark aftur, 19-23, það er réttur að 14 mínútur eftir að leiknum. Kemur Birna Bergin á miðuna, Guðrún Þóra kon í hæri skittuna. Frá sekundir í manni á framörum, Guðrún Þóra sinna sækja á, Birna upp, nei, ættir við. Þá kemur Marta inn á, það afskaplega lítið að gera núna. Guðrún Þóra reyna að fynda hana, Jóhanna. Þessi eru Karen með undurskot og þetta yfir.
koma fylgistelpur. Afna feri Elín Helga inn í teginn þegar hún leysir inn ákaflega klaufalegt. Og kemur Karen fynda sig í gegn. Þetta virkilega vel gert hjá Karen. Skora sér fyndamar. Já. Elín Helga afna klaufalegt þegar hún leysa inn. Stýttar sér leiðin í teginn. Þetta dýrt. Karan að minga þetta niður þrjú. Kemur Sunna María að reyna á óæpin. Vindan við sagði þetta tinnu sem að ríkti. Kemur á Natalie sækir á. Hún með skot og þetta veri Íris. Við byrðum að Karen í gegn og góð mörtu og hún vippar. Vippar það nýri tvo. Tólf mínútur eftir. Giftast þau Elín Helga komin inn á miðuna, Sunna María komin hægra megin. Á. Það var ákveðan að halda árum að sækja á vörnina, afna, á, þetta velgerð í öllinu, kemur. Sunna það líka, Sunna Jónsdóttir þarf að vera líka ákveðan að þá má ekki láta Karen taka sig út úr spilinu alveg. Það var að halda árum að sækja. Þá kemur Sunna María með skot, sem að Marta ver. Það ekki mikið í gangi í sóknarleiknum á fylgistelpur núna. Þá það Sunna Jónsdóttir bara einhvern að rífa sig lausa, hann að reyna hún það. Boltan í innkast koma að keyra fram verðunar á þær Ásta Birna við hotna á mörtu Ásta Birna upp í skot og þetta mark Þarna Vistu fylgist þær búinn boltan Þá geta fram verða jafnað Slæmu kafli hérna við fylgistelpum núna. Og kemur Karen og Marta inn úr hodninu og hún skorar, jafnar leikinn. Og kemur Sunna María að reyna að finna tinn á línni að mistækst. Koma að fylgistelpur. Elín Helga og Sunna Jónsdóttir með skot. Það varið. Það var innkast. Kemur Sunna Jónsdóttir. Reyna að komast í gegna. Ástin betur að spila góður. Og kemur Elín. Og fer höndin að koma upp á fylg á dómurunum. Og það Sunna bara hvernig að komast í gegn. Höndi komin upp í dómarum, Elín er bara leiktöf. Löng sending á Guðrúnu Þóru sem að grípur hann en Jóhanna föstur yfir vörninni. Það geta framar að komist yfir og ég held að það sé hreinlega í fyrsta skipti í þessu leik. Það geta framar upp í kerfi. Ásta Byrnarinn skot en Sunna María, góð vörstu Sunna María. Það kemur þarna stöðuskipti. Ásta Byrna kemur inn á miðjuna að reyna að búti flugbetur upp. Virtabæk sem fyrir blóttin. Guðrún Ósk ver þetta. Virkilega mikilvægt. Kemur Sunna Jónsdóttir og hún ætlar að koma sér í gegnan. Þetta ver Íris. Boltinn þarna skoðst í handleita á Ásta Byrnu. Það eru það bara nýju mínútur eftir að leiknum 23-23
Fylkir Serba búin að vera hér miklu betri í öllu leiknum. Nú þurfa að halda þetta út. Þær eru búin að spila mikið á sama liðinu þannig að þar búið að taka svolítið orku af þeim. En nú Natalía komin hérna vinstra megin og hún upp en Anna María verð þetta og Karen kemur í hraðflöpið. Hún driflar sig bara alla leið í gegn og hvað? Hún skorar. Sitt sjötta mark. Fram komið í fyrsta skipti yfir í leiknum 24-23. Kemur Sunna, hún fer hann yfir gegn, þetta vel gert. Tutt og fjögur, 8 mínútur eftir. Koma fram að það, stilla hérna með kerfið, Karen kemur og sækir á ástabirna, kemur Þarna er náttúrulega bara, ég held að sé nú ekki hægt eitt annað heldur að dæma vítakasta þetta. Birna kemur þarna fullri í ferð. Þeir svona Natalía kannski verjast þarna inn í teiga en þeir dæma fríkast og þarna Einar Jónsson, hann kominn yfir miðlínuna og menn svona fari yfir málin. Menn svona ræða málin bara hvernig þetta á að vera. Birna lenti þarna illa. Sennilega bakmeisli þarna. Og Guðríður inn á vellinum og hún bara fær að rífa kjátt. En svo megi að menn ekki stíga hálfskrefið til hægri að fá hans að fá guldspjald. Og að Stefán hafi verið kominn hálfur niður í hornin, það var hann Það þarf að harka þetta af sér. Það stilla framar á raupið, kerfið enn og ný og Karen kemur hérna, sækir á ástabildarinn að finna. Góð vörn handa á Sunnu Maríu, virkilega góð vörn, koma fylgistelpur. Sunna Jónsdóttir á skref. Þetta virkilega klaufalega gert að fylgjastelpunum. Svona mistök meira bara ekki gera móti jafnsterku liði áfram. Þá kemur Karen. Stilla Karen upp í kerfi. Og það vantilega kemur ennina ferðin að kemur hérna í Það skiptir hinn með henn og Natalía, vel gert, Natalía gjössalega stimmsofandi að hafa. 25-24 fyrir fram og 6,5 mínúta eftir að leiknum. Þá kemur Sunna María, en þetta skoti með Íris Björk ver, en það tíunda skotværið. Og kemur ástabirna sækir á Karen að þetta skot í stöngina. Og kemur Sunna María. Það góð vörn í ástabirna. Koma meira flotta boltan á fylgjastelpunnar. Alltaf við framstelpunna búin á að brjóta þeim alltaf mikið. Þetta er léleg sendingarna Sunnu Maríu. Það koma framstelpun keyra á þær, Karen. Og hún fyrir okkur gegn og Marta inn og hún skorar. Skorar sér 5. mark og
kemur fram í tveggja marka forustu 26-24 og kemur Sunna Jónsdóttir og það brotið á henni Ætla framstelpur að ná að landa þessu eftir að hafa verið undir í 53 mínútur sig og hafna stelu Karin boltanum og skýtur í stöngina Þetta hefði hún getað farið langlega með að tryggja þetta fyrir fram. En hún skoði stöngina og heldur fylki inn í leiknum. Sunna Jónsdóttir innar. Já, það með góða vörð þannig. Já, þannig verður Sunna Mæli bara ákveðin að sækja á sjálf en þetta verið Íris. Fylki Seppurnar orðnar, þreyttar, sýnist mér. Búin að spila þetta allan leikinn á saman mannskapnum. Sérst kannski best á skotanum, þetta orðið laflaust. Það koma þær aftur þetta kæri og Karin aftur í gegnin. Guðrún Ósk verði þetta. Þetta með aukakast á Önnu Maríu. Guðrún Ósk verði þarna sitt 19. Skot. Heldur fylgistöfn minni í þessu og Sunna María Æ, tekur á mörg skref, hann að það fríkast Ekki með Sunna Jónsdóttir Æ, Karen bara hreinlega tekur af henni boltan Guðrún Þór upp í hraðaflaup Þetta voru skref, þá aftur og alltaf kemur ástabirni í gegn og hún var í vítakast En það var í tvígang í sama upplaupinu var skref á Guðrún Þór Það var athyglisvert Nástabirna náði þetta vítakast. Þá kemur Sigurbjörg á vítapunktinn. Og skora núna fyrir að langlega með að tryggja fram þetta Sigur. Það gerir hún. Sitt annað mark. Kemur þessu upp í þrjú mörk eða 27-24. Og það eru þrjár mínútur eftir að leiknum. Kemur Elín Helga á reynir. Það brotið henni. Sunna Jónsdóttir á miðinu að hónu upp og þetta veri Íris veri sér 12. Skot Ástabirna velgert í ástabirnu með þetta vítakast Sigurbjörg 28-24 Það 1:40 eftir að þessu leik Það onljóst að það eru Reykjavík og Stórveldi fram á Valur sem spila til úrslita í félags Íslands deildabikarnum á morgun klukkan 8 ég held Þarna kemur Jóhanna hún leysir inn og Hún korona sinn góða leik með því að skora hér sitt 7. Mark. Og Sigurberg fyrir inn og það brotur henni og hún lendir þetta illa en það virðist vera alltaf góðu. Mínúta eftir að leiknum. Guðrún Þóra á góð vörðin á sunnu en fyrir fótinn á henni. Ástabirna gegn. Á, Natalie kæst þetta inn í sendinguna, en sendin á Karin, á, fyrir fótinn á henni. 40 sekundur eftir að Sunna Jónsdóttir kemur í gegn. Þeir dæmi ekki nei. Telja að hann farið þetta í boltan, en leiktíminn stöðvar að það er að huga hérna Ástubirnu sem að fengi eitthvað högg á höndina.
Það er 35 sekundur eftir að leiknum fram með boltan. Ástabjörnar henni komin gegn, Sunna María fæstur í hotninu. Ástabjörnar skorar henni. Á, Sunna María fær tvær mínútur, ítir þarna eftir henni, hár rétt. Tuttugu sekundar eftir að leiknum. Náttúrulega gengur ekki Elín Helga reynir á fintasetni gegn. Skot, hríkast. Marir og Írisi og þessi 13. skot. Það leiktími búin að það aukakastu eftir. Það ljóst að framvinnu þann leik. Og ég segi það verður úrslitaleikur á milli Reykjavíkur, Þórliðana, Fram og Valur. Og það klukkan 8 í held. Fram vinnur þennan leik 29-25. Það réttast að renna yfir tölfræðina. Boltinn í beinni á sporttv.is með ný.